Wid d tid i ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen anda ma tellam. Id-wen zzin am yal tikkelt. Ass-a aql-aɣ deg yiwet temdint i imusnawen i tessnem merra. D tamdint tameqqrant neɣ d tamdint tis tlata deg temɣer dagi di Marikan. Aql-aɣ exactement deg Riverwalk neɣ f yiri n wasif i iferqen tamdint-agi ɣef sin. Nerza-d ar dagi, ar leḥbab, ad nfaṛes tagnit-agi i wakken ad nexdem nnuba tamecṭuḥt, diɣen ad d-nesken ccbaḥa n temdint-agi. Bla leɛḍil, atta la vidéo d yid-wen, ssarameɣ ad wen-teɛǧeb aṭas, aṭas. Aql-aɣ ihi dima dagi di Chicago, nemlal-d gma-tneɣ, nemlal-d yiwen umdan, Azal, tanemmirt tameqqrant i Wazal. Tanemmirt-ik a Zzin, tanemmirt i TQ5 i d-irezfen ɣur-neɣ ɣer la ville n Chicago. Azul merra i Leqbayel, ani llan i ddunit. S kra imeslayen, menhu-t Wazal? Azal d yiwen weqcic d aqbayli iteddren pour l'instant deg Chicago. Usiɣ-d deg Uqqas, i tɣiwant n Tizi n Berber, i taddart n Iɣil n Berri, aql-i teddreɣ daha, aql-aneɣ dagi di Chicago. Acḥal iseggasen aya? Safi waḥed n 10 iseggasen tura. Imi telliḍ dagi di Chicago. Exact, exact. Donc, imi d-tusiḍ, tusiḍ-d s tmurt direct ar dagi ar Chicago, neɣ? Xaṭi, avant lliɣ ɣareɣ deg Fransa, sɛeddiɣ cwiya kra n wakud dinna, lxen kemmleɣ-d. Telliḍ yakan deg Fransa, mbeɛd tusiḍ-d ar dagi ar Chicago. Tura, Azal, ad ɣ-d-tiniḍ amek i tella lḥala iqbayliyen i yettidiren dagi di Chicago, neɣ ayen imi qqaren la communauté kabyle dagi di Chicago. Ad ak-d-iniɣ tura, bon, tella la communauté, mais ad leḥsab exact, ur ɛlimeɣ ula, ya. Parce que j'ai pas de statistiques. Mais tkidiyi-d, llan waḥed à peu près 1000 n Leqbayel i llan daha, ya. Llan widak n yesɛan dderya, donc sûrement wwḍen 1000 tura. Tura, acu ixemmen akka, yella yiwen urgaz qqaren-as Ɛemmi Ṭaher n Ccmini, d winna i d-iwin imezwura ɛel da, yekfa-d afus, iruḥ-nni, iwwi-d deg l'aéroport, iḍebber-asen-d ixxamen, yessken-asen amek d iddun. Iɛawen mliḥ Iqbayliyen, iɛawen aṭas, aṭas. Mliḥ, mliḥ. Grâce à lui ay llan tura 1000 Leqbayel daha. Eh ben, ad s-nerr tajmilt i Ɛemmi Ṭaher, ma yella yettwali-yaɣ-d, ad s-nini tanemmirt tameqqrant. I wayen nniḍen akkagi, est-ce que tella tiddukla, est-ce que llan leqdicat, est-ce que Tili, nxeddem cwiya leqdic, nxeddem le 12 janvier, nxeddem, Yennayer, i tebɛed. Ah oui, Yennayer. Tanemmirt i k-id-ismektin Yennayer. Nxeddem l'hommage i Meɛtub. C'est-à-dire, llan akkagi leqdicat? Llan leqdicat, llan, amek as-qqaren Leqbayel, llan conscients, yebɣan ixdem f idles n teqbaylit, ɣas hnan d iberraniyen. Mačči semma ma la tettaxert dayen i tmurt, dayen, c'est des changes de la culture. Lɛebd yettawi-d yid-s, ani iruḥ, yettawi-d yid-s idles-is. Mačči d takebbuḍt ad teyreḍ idles. Idles yeddakkal. D acu i tenniḍ f uselmed n teqbaylit, imeẓyanen-agi, d imecṭuḥen-agi i d-yettlalan dagi, les nouvelles générations-agi yettlalan dagi, d acu i tenniḍ ɣef taluft-agi? Ad ak-d-iniɣ, ssneɣ kra imdukkal, sɛan tiqcicin, sɛan arrac, sselmaden-asen taqbaylit. Maca llan wiyaḍ, heddren i dderya-nsen s l'anglais berk. D ayen i tqerriḥen cwiya. Donc, kmi di ssneɣ, iẓra yiwen ihedder i mmi-s s l'anglais, yeqqar-as, mačči d lḥaǧa lɛali i txeddmet, xaṭer l'anglais d ad tissen daha g lkulij. Kif-as la chance, issen taqbaylit, tutlayt n imezwura-nneɣ, bac ur d-iddu, taqbaylit iddu. Ad tidir. Ad tidir, exact. S-nini tanemmirt i wazal. Tanemmirt-ik a zzin, a ccbaḥa, tanemmirt i TQ5 i d-yusan ɣur-neɣ, i d-irezfen ɣur-neɣ, ar da, la ville n Chicago. Tawwurt n Chicago attan teldi dima i TQ5, abrid iṭen balak. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant, ilaq ad teḥṣum d akken Azal d yiwen umdan iqeddcen mliḥ, d yiwen umdan iqeddcen aṭas, aṭas i teqbaylit, ad s-nerr tajmilt. Ad wen-d-nini tanemmirt tameqqrant i kunwi i ɣ-d-iwalan merra, ar tikkelt nniḍen. S wannect-a i d-newweḍ ar taggara n nnuba-agi, ssarameɣ d akken teɛǧeb-awen-d. Ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ar nnuba i d-iteddun, qqimet di lehna ar tikkelt nniḍen.